Ni juice ntamagenzo anga zimene zijadafuna ife mbali yotsutsa zimene tidala nkhula manifesto yathu zimene tili kulankhula manifesto yathu koma vuto lake nkuti azathu adala nkhula manifesto yako mama nchita chipimba maso monga zimene alonjeza masiku anozi nchipimba kungopimba maso a Malawi koma naudziwa kuti Malawi bazindikira tsopano kuti ili mbodza la mkunkhunizo. I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ini ndikulira nkati mwangamo. I think I'm not alone kuti Malawi tidakali pangozi nkaka magwera benchenche yomwe icha mutani no sopano mutani no pamene pabusi aicho kamo my institutions takurenchito osati ino mudzamanga munthu kodi president amamanga munthu ndiye kulakwitsa kokhako maganizo asamakhale akuti wakuti nthana naye wakuti mangani hayi president samanga munthu tilole ma institution akhale ndi mphamvu monga malamulo amalola kuti akhale nayo ngati mphamvuyo njochepera ndiye tisinthela mulolo tikuze mphamvuyo kuti ma institution ameneyo agwire ntchito momasuka mujadachitira pakati yapo tili kukotsutsa kuti bwanji uyu wotsogolera anti-corruption bureau ameneyo asamasankhidwe ni president chifukwa ambiri amakonda kulankhula mawa kuti munthu saluma chala chimechu mdyetsa amatero inu mudzalola kuti mphamvu imeneyo mutakhala president musakhale nayo yosankha ni juice ntamagenzo anga zimene zijadafuna ife mbali yotsutsa zimene tidala nkhula manifesto yathu zimene tili kulankhula manifesto yathu koma vuto lake nkuti azathu adala nkhula manifesto yako mama nchita chipimba maso monga zimene alonjeza masiku anozi nchipimba kungopimba maso a Malawi koma naudziwa kuti Malawi bazindikira tsopano kuti ili mbodza la mkunkhunizo. Chipimba maso ndithu chipha maso alibe mtima wakuti akhoza kulimbana ni Katangale wakanika zaka 5 ukanikiratu kuba lero ndiye kwapita mtundu wonse pamwamba Katangale ndiye wafalikira paliponse koma zolankhula zabwino zedi hatithana ndi Katangale iyayi simauoka koma ntchito zonetsa Malawi dziko limodzi lokhalanso ni masomphenya amodzi umapita mbali imodzi oti tonse tizidziwa tulutukuka limodzi osalika gulu kochepa ngukhala ndalama zankhaninkhani pamene anthu muli kutika ndi umphawi opanda nchakulya chomwe komanso opanda nchochita chomwe ine ndifuna aliyense azimayi titukuke nawo limodzi tiwapatse thumba lapadera yoti azichitira ma business yawo achinyamata titukuke nawo pamodzi tiyambitse National Youth Service yakuti iwo akhoza umisiri umene ulipo maluso amene alipo achite nawo tiwapatse thumba lawo apitize skulu ayambe ma business akagwire ntchito yomanga Malawi pamodzi ndi azawo onse tithandize makamaka ino alimi mutukuke ulimi ukupindulireni ulimi uli pano wakungoti ayibola nikhale nkachakudya lero siwokwanira mukhale ndi ulimi woti mukhala ndi ndalama zomangira nyumba yanu zokhala ndi chakudya chanu komanso muluthandiza pabanja pano ndi dziko lanu. Ine nifuna kuti kuno kwathu ndithudi tithane ndi Katangale kuba ndi chinyengo cha mtundu wina uli wonsecho chisakhale gawo la mayendetsedwe aboma. Ine ndifuna tonse titsatire malamulo mukatsata zinthu 5 izi ndanenazi monga ndikuonetsani zala izi utsogoleri wotumikira wanthu utsogoleri woyanjanitsa wanthu utsogoleri wotukula aliyense makamaka amene ali kumidzi utsogoleri wakuti tikane kuba ni Katangale zipangitsa kuti tonse pomatsatira malamulo tikhale ndi dziko lokomera aliyense ku Malawi kuno. Malawi dziko la ife tonse tiye timange Malawi watsopano azikomera aliyense wa ife tikatero sitikhalanso dziko limodzi losaukitsitsa pa nkhope ya dziko lapansi azathu atiposa bwanji ku Zambia ku Tanzania ku Mozambique adali kumbuyo kwathu tiye tikoze zinthu tikhale atsogoleri monga tiyenera kukhala mtsogoleri zikoma kwambiri imene munali kalikiliki kupanga nawo kampeni ya President Chakwera. The fact kuti he was mbusa
inali nkhani yothandizira kuti anthu akopeke naye. Mukuganiza kuti anthu pano akuganiza zotani? Mwina ndivomerezane nanu Leya komanso amalawi onse kuti nthawi iyo tikamati kampeni kukopa vanthu mumauza zomwe muzachitire. Ife tu ndife anthu abwino kuposa anzathuwo. Bwanji mudatisankha ife? Chifukwa chake malonda aja timasasa kuzisasa tokha kuti tikalowe mboma. Ndipo tiyamike chauta kuti nzoona ndi malonda aja anayenda. Funso la kuti musanapitire moti munkatsatsa ndithu malonda okuti ndi abwino ndithu anthu akhoza kugula. Ndivomereze kuzera mu zomwe tinapangana kuti tiachitire vanthu. Kuzera mwa yemwe anali wotiyimira kuti uyu ndamene akakhale mbendera yathu. Tochi bearer. Chifukwa cha tochi bearer mfundo zomwe tinayalazo tinati ayi malonda akwanira abwino ndithu kuchita kuchonga kuti ayi malonda asangaposeso apa ayi. Ndiye kubwera funso lakuti kodi anthu akuti bwanji panopa ayi inenso ndine munthu wamkulu panopa tu ndi zaka 67 ineyo. Sindinganene kuti anthu akusangalala kuti malonda aja anati sasa waja tili pabwinodi ayi. Chifukwa ndikumva kapena amene akusangalalawo ine sindingawadziwe koma tikamamva Malawi yenseyi akulira kuti ayi sitili pabwino kwenikweni. Ndi chifukwa chake ndi kuti tiyene tizifunsenso mafunso kuti malonda aja anatitayika pati, maplani aja anatitayika pati kuti mpaka anthu afike poliralira chonchi. Chifukwa kuliraku umachita kumva kuti chitipa mpaka nsanje. Ndimafuna mwayankhula kuti anthu kunjaku mukumamva kuti akuliralira anthu kunjaku. I wanted to ask you, what is your view on the president, the current president of MCP, Tonse Alliance, ndi chipani cha MCP? What is your view? Akulira kunjaku koma you person as Reverend Morris Munthali, what is your view? Probably, of course, I'm not going to be saying that my judgment is 100% correct, is the most perfect judgment. No, but my view is ta ponyareru kuti mwina zomwe tinalonjeza vanthu kuti izi zimene tizachitire zimenezo sitinakwanirise bwinobwino ayi. My view is we could have done better than this. And ukamanena chizungu choterocho ndiye kuti there is something that is wanting, there is something that is not right. Because anthu samangolira sangalire chisawawa ayi. Ndiye kuti there is something anthu amayembekezera koma zoyembekezerazo sizinakwanisidwe kwenikweni. It should be now almost a year tikamalowa March pa 1 pa 2 March since munatuluka muchipani cha MCP. Ndofuna ndibwerezeso fusolo kuti izi mwati sizimene mmayembekezera. Kwa ine sizimene ndimayembekezera. Panopa ine chiyembekezo cha ine chinali choti tikanakhala tili pabwino, Malawi akanena akhale pabwino kwambiri kuposa komwe tinachokerako. Nchifukwa chake mwina nati mwina ndikuzoona ine ndekha ndi bwino kuti mwina ndingochokako kuti ndisaoneke ngati kuti ndine ndekha ndikuona zoyipa, ndine ndekha amene ndikuona ngati zinthu sizikuyenda bwino ayi ndichokeko. Koma kunena zona kuchokera pa mtima panga, we should have done better than this. Ndikugwirizana nazo. Tirubaga moyo? Baga moyoyo chifukwa kasita akaka ku offshore ya Tanzania ko ndikasita kuti maselevu akanyamula kufika pamene popo athaufera pompo ukatuluka po baga moyo kuti you are going to the other countries or far east whatever middle east ndi uli ndi mwayi. This only represents kuti kunja kuno sikuli bwino ndipo boma livomereze a president athu avomerezeso kuti Malawi is growing. Titaupanga tina kati kumanga nyumba za polisi, tumanga timabridge, katumanga timisewu, but we are saying miyoyo ya vanthu siri bwino kunja kuno. That's why akatolika akamanena za Bagamoyozo
si kuti akunena kakatauni kaku Tanzania akunena kuti anthu akuvutika m'Malawi muno, anthu akulira m'Malawi muno, and we cannot tell them kuti takumangirani nyumba za polisi, kutamanga bridge, kutamanga chakuti a government must be able to raise the livelihood of the citizens of the country. Pempheloso ndilotheka kutombola mavuto amene tiliwa. Pemphero ndi chida chachikulu all the time, and Malawi should kneel, because apa tafika apa I think people are even asking kuti kuzabwera ndani kunja kuno, Malawi muno muzabwera ndani woti mwina Malawi azakhale kubwe pabwino, miyoyo ya anthu izatukuke. So nafunso loterolo chauta andithangatire. Mbuyo munanena apo zokuti Malawi ili ngati mkaka mwagwera nchenche, komanso mukusanzika kwa MCP munati tili pangozi, zimenenso mbuyo munkanena boma ilisanalowe kuti tili pangozi, panopa tili potani? I think Malawi is far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira ngati mwangamo. I think I'm not alone kuti Malawi tidakali pangozi mkaka mwagwera benchenche yomwe icha. Mutanino sopano, mutanino pamene pabusa. Icho kamo.